I waihanga mai te Kīngitanga hei puru i te toto, hei pupuru i te whenua, hei pupuru i te mana Māori motuhake, heoi matua rā hei whakakotahi i ngā iwi o te motu. Koia pea te matua i waihanga mai tēnei kaupapa o te Kīngitanga. Anā, ko Kīngi Pōtatau tēnā i pōtaia. Ko te mauri i rere he mārama. Ko te mauri i rere he whakaaro kotahi. Heoi, ko te mauri i tau he mauri whakaae. Nā ngā iwi o te motu ia i pōtaia kia kōkiri nei tēnei kaupapa o te Kīngitanga. Anā, ko Kīngi Tāwhiao anō hoki. Ko te mauri i rere he noho kotahi, ko te mauri i rere he tū kotahi, ko te mauri i tau he mauri whakakite. Te āhuatanga ki a Kīngi Mahuta, ko te mauri i rere he whakaaro kotahi, ko te mauri i tau pea he mauri whakarite. Mō ana mahi o roto mai i te whare pāremata, ana kua hoki mai ki te mauri o te Kīngitanga. Ā, mō te āhuatanga ki a Kīngi Te Rata, ko te mauri i rere he whakarewa, ko te mauri i rere he, he mauri, mauri whakakite anō hoki pea. Ā, heoi ko te mauri i tau, he mauri mana atua. Kīngi Koroki, ko te mauri i rere, he mauri ora, ko te mauri i rere, he mauri tau, ko te mauri o te mana Māori motuhake. Te Arikinui, Te Ātairangi Kāhu, ko te mauri i rere, he aroha nui, ko te mauri i rere, he kōkiri kaupapa, ko te mauri i rere, he aroha nui, tino nui ki tana iwi Māori. Anā, mō te āhuatanga ki Kīngi Tūheitia, ko te mauri rere he kōrero, ko te mauri i rere he wānanga, Ko te mauri i tau, ko te mauri o te kotahitanga. Nā, ka hua mai pea te pātai, he aha ia rā te mauri ka rere o tēnei rā? Katoa o ēnei mauri he momo ia rere e kore e motu, kua kore i motu. Nō reira, ko te ia mauri o te Kīngitanga, nā taku teina anō a, te kaupapa nei i whakatau. Ā, nāna te kōrero, ko te mauri o te Kīngitanga o tēnei rā, ko tātou. Ko tātou anō te mauri o te Kīngitanga. Nō reira, i te hua pea anō tēnā pātai, he aha ia tā rā te mauri o te Kīngitanga o tēnei rā? I raro i te mana o tō tātou, i te Ariki nui, Kuini Ngā Waihono i te pō, ko tātou anō te mauri o te Kīngitanga.